Sagrada Família. Abençoai nossas famílias. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espírito Santo. Ita agora na orasaun, ita korte kedas ba kolega atu bele loke ita-nia sesaun diskusaun ne'e. No, ita korte ba parte sira, ita kona-ba saida maka istória kona-ba tais, no mós oinsá ninia konseptu ne'e mak sei liu to'o situasaun, to'o agora ita mós hanoin ona de'it atu halo ba uniforme, no mós tempu atu ba. Ya, obrigada, Xefe Robert. Ha'u-nia respeitu ba DG, ba Xefe Carlos, deskulpa ba diretór husi Konsellu Imprensa nian, ba kolega média sira hotu, liuliu ba senior média, no mós ba editór sira ne'ebé marka prezensa ne'e. Bondia ba ita-boot sira. Deskulpa ita hahú tarde, tanba ita hatene malu hela, ita sira ne'ebé média hotu. Ba hanesan DG sira karik, ita hatene, tanba ita média ne'e, DG fó ita-nia servisu, ita hatene malu hela. Balu atu mai karik sei halo enkontru redasaun, buat sira ita nanis hatene malu, tanba ami mós komprende situasaun sira ne'e, ita hahú tarde, tanba ami husu deskulpa ba DG tanba ita hahú tarde uitoan. I atu fó-hanoin ba ita-boot sira, dala primeiru hakarak hato'o nafatin benvindu ba ita-boot sira-nia prezensa, ba marka ona tempu ida-ne'e liuliu hamutuk nafatin ho ami. Sempre ami halo atividade ne'e, sai tiha ona atividade rotina, liuliu iha ami-nia gabinete komunikasaun ne'e. Atu liuliu atu fahe informasaun ba ita-boot sira, kualkér servisu saida de'it maka MJDHAC halo, iha arte, kultura, iha juventude, desportu, ida-ne'e ami sempre fahe nafatin ba ita-boot sira. Liuliu ami hakarak atu konvida ita-boot sira mai para atu rona direta saida mak ami halo, i saida mak ami halo tiha ona, saida mak ami planeia atu halo, para ita-boot sira mós, bainhira atu hakerek ita-boot sira notísia karik, ita-boot sira serteza loos tiha ona, hatene loos tiha ona servisu ne'ebé mak MJDHAC halo. Tanba ne'e maka ami konvida malu sira atu mai hamutuk ho ami atu partilla ami-nia informasaun sira ne'ebé ita-boot sira. I ohin loron ita-boot sira hatene katak Diretór Jerál Sekretaria Estadu ninian Arte Kultura mak sei mai hamutuk ho ita ne'e, liuliu atu fahe informasaun ba ita-boot sira ko'alia kona-ba tais. Tais ita hotu hatene tais ne'e nian, maibé tais ne'e mós iha rekoñesimentu husi UNESCO tiha ona. Iha ne'e mós, governu mós hasai ona rezolusaun ida atu utiliza tais ne'e liuliu ba funsionáriu públiku sira iha ministériu hotu-hotu atu utiliza tais ne'e. Maibé dala barak ita-boot sira haree katak tais ne'e agora daudaun Xina mós halo tais, Atambua, Kupang sira kedas ne'e, ami-nia tais tama tan mai ita, entaun dala ruma ita la hatene tais ne'e mak ida ne'ebé. Entaun ne'e oportunidade di'ak ba ita-boot sira, ami konvida malu sira atu mai ita atu fahe esperiénsia ne'e, tanba ne'e Xefe Carlos ne'e, ita atu dehan karik peritus ba iha tais. Xefe Carlos sira-nia esperiénsia husi primeiro tempu mai to'o oras ne'e, sira servisu mak ida-ne'e duni, akompaña ho diretór jerál, ne'ebé mak sei fahe informasaun ba ita-boot sira. Ami fó tempu ba ita-boot sira para atu bele oinsá atu bele halo pergunta, oinsá atu bele hatene to'o, deskulpa, ohin ita-nia projetór ami bá buka atu utiliza ba ne'e, maibé projetór tanba diresaun sira seluk uza tiha ona, orsida, fiar katak esplikasaun sira ne'ebé mak orsida husi DG no mós husi xefe departamentu, señór Carlos, bele aprezenta ba ita-boot sira bele komprende, no la taka dalan mós ba ita-boot sira, tanba ho rezolusaun ne'ebé iha tiha ona, karik ba média sira ne'ebé mak hakarak atu halo informasaun kle'an liután, atu entrevista diretór jerál, ka sekretáriu Estadu, ka ou peritus ba tais ninian, orsida depois de fahe informasaun sira-ne'e, ami fó tempu ba maluk sira bele halo, ita-boot sira média bele konvida fila fali diretór jerál, ka konvida ministru, sekretáriu Estadu, atu bá fahe informasaun ne'e, liuliu atu haklaken ona ba ita-nia maluk sira tanba liuliu utilizasaun ba tais ne'e ne'e, barak ita uza sala tiha ona, ita uza ema nia tais. Tanba ne'e, oportunidade di'ak ba maluk média sira, para ita-boot sira-nia tempu ne'e ne'e, ita bele fokus ba ida-ne'e, depois bele iha mós oportunidade ba ita-boot sira, diretamente bele sira ba DG, bele halo entrevista direta ba ita-boot sira-nia fatin karik, ida-ne'e ami soe hela ba ita-boot sira-ne'e. Tanba ne'e dala ida tan, ami agradese barak ba ita-boot sira-nia prezensa, ita hahú de'it ho ita-nia atividade ne'e, tomak ha'u entrega ba Diretór Jerál SEAP nian. Ba DG, nia tempu. Obrigadu, diretora. Diretora Komunikasaun, MJDHAC, Operasaun, Konsellu Emprego no Respeitu, xefe departamentu, señór Carlos, xefe redasaun sira, husi média públiku no média privadu, i ba ita hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia bondia ba ita hotu, i loron di'ak ba ita hotu. Prontu, tuir konvite ne'ebé ka informasaun ne'ebé hato'o husi Gabinete Komunikasaun Ministériu Juventude, Desportu no Kultura, katak Arte Kultura aprezenta nia progresu servisu, ka liga ba nia planu asaun anuál 2026, i ao mesmo tempo planu ne'e iha relasaun ho oinsá prosesu tais ne'e rasik to'o iha nia implementasaun. Entaun, iha dadeer ida-ne'e, ha'u fahe etapa ha'u-nia introdusaun ba tolu, maka primeiru ha'u ko'alia uitoan kona-ba enkuadramentu legál, ne'ebé hodi fó biban ba servisu arte kultura nian, i depois nia liga uitoan ho nia planu asaun anuál, ne'ebé kabe ba programa boot ida bolu naran Kultura i Patrimóniu, i iha nia subprograma haat, para hodi iha subprograma haat ne'e, parte ida mós, hola parte iha servisu kona-ba prosesu tais ne'e rasik, i depois ita tama ba iha pontu ida tuirmai, ha'u fó uitoan gambaran kona-ba prosesu tais ne'e, to'o inísiu, to'o nia nomeasaun, i teknikamente ha'u ko'alia kona-ba diferente ka motif tais ne'ebé eziste Timor-Leste, no mós iha parte nasaun seluk, ne'e ha'u entrega ba xefe Carlos, hanesan ema, ita la bolu peritus, mas hanesan matenek-na'in timoroan ida ne'ebé úniku, ne'ebé komprende kona-ba tais ne'e rasik iha ita-nia rai Timor-Leste. Ne'ebé, ha'u uluk husi primeiru, ita ko'alia enkuadramentu legál. Ita-boot sira sempre akompaña beibeik katak iha ita la'o ho ita-nia dekretu-lei rua, dekretu-lei ida primeiru, dekretu-lei númeru 15/2023. Dekretu-lei ida-ne'e nia hetan alterasaun husi dekretu-lei númeru 33/2017. Ne'ebé nia ko'alia kona-ba rejime jurídiku patrimóniu kulturál. Ne'e, iha dekretu-lei nia espesífiku ko'alia ne'e halai liu ba oinsá governu Estadu Timor-Leste, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, iha kompeténsia boot atu halo intervensaun ba iha polítika salvaguarda patrimóniu kulturál materiál no imateriál sira ne'ebé eziste iha territóriu Timor-Leste. Ne'ebé, kuandu ita ko'alia kona-ba rejime jurídiku ida-ne'e, nia hatete katak bens kulturál ne'e na'in mak komunidade, maibé kontrolu husi Estadu, governu, através husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, Sekretáriu Estadu Arte i Kultura. Entaun, polítika atu halo salvaguarda, atu proteje, prezerva, promove, ne'e parte ida ne'ebé kabe ba papél Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura nian, Sekretáriu Estadu Arte i Kultura nian, atu hamutuk ho eransa na'in sira, ou obra na'in, obra kulturál na'in sira, atu hatuur kestaun polítika salvaguarda ida-ne'e. Ida-ne'e maka nia espesífiku, nia ita ko'alia kona-ba rejime jurídiku patrimóniu kulturál, Dekretu-Lei númeru 15/2023. Ita iha mós dekretu-lei ida ne'ebé hodi reforsa dekretu-lei númeru 15 ne'e, mak dekretu-lei númeru 18/2023. Dekretu-lei ida-ne'e mós, nia rejime ida ne'ebé, rejime jurídiku ne'ebé ko'alia mós kona-ba klasifikasaun, identifikasaun, no mós esportasaun no importasaun bens kulturál. Nia dekretu-lei ida-ne'e, nia ko'alia hanesan ne'e, katak balu, sidadaun hotu-hotu atu ou uza patrimóniu kulturál materiál Timor-Leste nian atu halo esportasaun, importasaun, sein koñesimentu husi Estadu Timor-Leste. Liuliu husi parte instituisaun relevante, maka Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, Sekretáriu Estadu Arte e Kultura. Entaun, ita foin la'o ho dekretu-lei rua ne'e, ne'ebé dekretu-lei fó biban ba iha ministériu ida-ne'e, atu bele halo nia knaar, além de polítika salvaguarda patrimóniu kulturál, em termos de legál mós, hodi proteje hela ita-nia eransa kulturál sira-ne'e, ne'ebé ke espalla iha ita-nia territóriu Timor-Leste. Ita ko'alia patrimóniu kulturál materiál i imateriál. Ne'e buat rua ne'e tama hotu, liga imateriál ne'e mak kabe ba ema nia koñesimentu tradisionál, ema nia obra ne'e faz parte iha parte imateriál ne'ebé iha dekretu-lei hodi proteje. Além de ne'e, iha mós Estadu Timor-Leste ratifika tiha ona tratadu tolu ho UNESCO, ne'ebé tratadu ne'e hodi reforsa nafatin servisu kona-ba patrimóniu kulturál materiál no imateriál. Entaun, ida maka Konvensaun UNESCO 1972, ne'ebé ko'alia kona-ba patrimóniu kulturál naturál, ida-ne'e prosesu hela iha Planu Asaun Anuál 2026, Arte Kultura hatuur hela planu ida-ne'e atu implementa hamutuk ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, liuliu KNTLU ka UNESCO, haree ona, komesa haree ona katak ita atu promove daudaun ita-nia patrimóniu kulturál materiál ne'ebé ke iha poténsia atu nomeia, entaun, neste momentu, ekipa sei diskute hela, identifika, haree hela espasu balu liuliu sítius arkeolójiku Tutuala, no mós iha parte ida maka igreja antigu Soibada, ekipa haree hela, para ne'e atu lori kobre, responde ba ita-nia Konvensaun UNESCO 1972 ne'e rasik. Agora, além de ne'e, ita iha tratadu ida maka Konvensaun UNESCO 2003 no 2005, ne'e konvensaun rua ne'e ko'alia kona-ba patrimóniu kulturál imateriál. Através husi Konvensaun UNESCO 2005 ne'e maka inísiu ba prosesu Timor-Leste atu lori tais ba rejistu iha UNESCO Paris Jakarta, ne'ebé sai rekoñese katak ida-ne'e faz parte obra imateriál matenek ema Timor nian hodi prodús tais, sai hanesan nia eransa rasik, maibé ne'e iha momentu ne'e ita tau kategoria hanesan prosesu salvaguarda urjente. Tanba ita hatene katak tais komesa hanoin atu lakon ona iha territóriu Timor-Leste, liuliu haree ba potensialidade kontribuisaun sidadaun Timor-Leste, timoroan sira ne'ebé atu hola parte iha prosesu soru tais. Entaun, komesa mihis ba daudaun, katak se la iha polítika ida ba salvaguarda urjente, ita sei lakon rekursu ida-ne'e tanba sá, tanba joven barak la envolve an iha parte soru tais. Maioria prosesu soru tais ne'e, ferik sira ne'ebé ke iha knua ne'ebá, sira de'it mak hatene kona-ba soru tais, maibé liga ba oinsá atu dezenvolve hatutan transmisaun husi jerasaun ba jerasaun ne'e menus tebes. Entaun, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, através husi Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, hatuur polítika ida-ne'e ho objetivu katak atu halo salvaguarda urjente ba iha patrimóniu kulturál imateriál, liuliu tais. Prosesu ne'e la'o, ikus mai ita identifika katak liu através husi asosiasaun Rede Soru Na'in Timor-Leste, ita estabelese ona Rede Soru Na'in ne'e iha 13 munisípius, i neste momentu ikus liu dadus ne'ebé husi parte Sekretáriu Estadu Arte e Kultura hetan katak ita iha ona por volta de 30 grupus Rede Soru Na'in, 30 ne'e envolve ona joven. Juventude foin-sa'e sira ne'ebé feto no mane balu, mak hola parte iha grupu soru ne'e. I por volta de 6000 e tal pessoas mak hola parte iha prosesu soru ne'e. Ne'e, ema, ita konta 6000 ne'e ba indivíduu, ne'e husi nasaun ne'e. Entaun, portantu, ita haree katak dezenvolvimentu prosesu soru tais iha Timor-Leste ne'e la'o. Tanba husi grupu ne'e harii, depois de ita halo tiha polítika salvaguarda ne'e la'o, i ikus mai iha envolvimentu ka partisipasaun másimu husi joven timoroan sira, hamutuk ho inan rede soru-na'in sira, komesa hahú ona implementa soru ne'e iha Timor-Leste. I aleinde ne'e, tanba ohin ha'u hatete katak iha segundu parte liga ba ita-nia planu boot patrimóniu kulturál ne'e iha mós subprograma haat mak hodi reforsa servisu sira-ne'e. Ida mak dezenvolvimentu kreatividade arte no patrimóniu kulturál. Ida fali reforsa kapasidade organizasaun arte kontemporánea no kultura tradisionál. Ida terseiru promove identidade kulturál no promove arte. No ida ikus liu, kuatru, dezenvolvimentu infraestrutura no fasilidade ba ne'ebé adekuadu. Entaun, iha subprograma haat ne'e mak sai hanesan barómetru, sai hanesan matadalan ba iha Ministériu Juventude, Arte e Kultura, liuliu Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, atu hatuur iha nia programa anuál. Entaun, ita iha work plan, ita-nia planu 5 anos ne'e, iha planu 5 anos ne'e, kontinuasaun husi subprograma haat ne'ebé ohin ha'u temi. Entaun, tinan-tinan sempre la'o, entaun, atividade formasaun sempre la'o iha nivel territóriu, liuliu kabe mós ba formasaun iha parte soru tais ne'e rasik, iha grupu joven sira ne'ebé identifika katak iha poténsia para bele atu dezenvolve soru ne'e rasik. Entaun, arte kultura liuhusi Diresaun Nasionál Promosaun das Artes, hatuur hela nia planu ida, iha nia planu asaun anuál tinan-tinan, katak iha planu ba fó formasaun ba iha joven sira liuliu. Formasaun la'ós de'it iha ba iha tais, iha artezanatu, iha eskultura, iha serámika, iha homan, no soru. Ne'e, atividade sira-ne'e faz parte atividade anuál arte kultura nian katak tinan-tinan sempre hala'o ida-ne'e. Agora, primeiru, ita tama ba iha ikus liu ne'ebé ha'u ko'alia ba pontus terseiru, prosesu tais. Prontu. Molok atu nomeia tais ne'e, hanesan ohin ha'u temi, ita bazeia ba tratadu ida Konvensaun UNESCO 2005 ne'e. I Sekretáriu Estadu Arte Kultura hamutuk ho liñas ministeriais, mas ida sai hanesan organiza ba atividade ne'e mak Arte Kultura, mak ita estabelese komité ida bolu naran Komité Patrimóniu Kulturál Imateriál, ne'ebé Arte Kultura mak liu sai hanesan prezidente ba komité ida-ne'e, ne'ebé envolve instituisaun relevante, Ministériu Komérsiu, CI, Fundasaun Alola, Timor Aid, UN Women, depois iha tan asosiasaun seluk ne'ebé pertenente iha parte sosiedade sivíl nian, KNTLU, ka UNESCO ba Timor-Leste, hola parte hotu iha ekipa integradu ida-ne'e hodi halo prosesu. Prosesu identifikasaun, prosesu administrasaun, katak oinsá atu trata dokumentu sira-ne'e, bazeia ba ligadu ho kritéria ne'ebé hatuur husi UNESCO, liuhusi ita-nia Konvensaun UNESCO 2005 ne'e. Entaun, prosesu sira-ne'e ikus mai, ita hetan oportunidade katak ita bele rejistu ita-nia patrimóniu ne'e sai hanesan patrimóniu nasionál, rekoñesimentu mundu internasionál katak tais faz parte obra Timor-Leste nian. Biar ba ita iha país seluk, liuliu nasaun viziñu sira, nasaun Indonézia, NTT, sira mós prodús tais, maibé em termos de rekoñesimentu iha mundu internasionál, Timor-Leste maka hola parte iha prosesu ida-ne'e. Entaun, polítika saida mak ita halo tanba uluk ita tau polítika salvaguarda urjente. Ho objetivu hanesan ohin ha'u dehan para depois atu aumenta tan rede soru-na'in ka grupu soru-na'in ne'e halo nia aumenta tan nia parte nia volume ne'e. Mas agora daudaun, depois de ita atinje tiha ka, ita através tiha, ita tama fali ona prosesu ba patrimóniu kulturál umanidade. Ita bolu tais ne'e patrimóniu kulturál umanidade. Ita bolu umanidade tanba agora hotu-hotu iha ona nasaun para atu uza tais. Além de ita iha, iha ita nasaun viziñu Indonézia mós iha. NTT mós, sira mós iha, maibé diferente ne'e iha motif tais. Sira-nian selu, ita-nian selu. Entaun, maibé ita kategoria ne'e hanesan patrimóniu umanidade tanba ema hotu-hotu tais. Ho ida-ne'e maka prosesu sira-ne'e la'o, ikus mai liuhusi Komité Patrimóniu Kulturál Imateriál ne'e, sei esforsu nafatin, hamutuk ho Ministériu Komérsiu, konsege lori proposta ne'e ba iha Konsellu Ministru atu hetan aprovasaun katak oinsá instituisaun governu, instituisaun privadu sira iha Timor-Leste, pelumenus valoriza ita-nia eransa kulturál ne'e, ho hatuur iha ita-nia uniforme ba iha atividade diáriu ka iha atividade servisu. Entaun, iha 14 de dezembru tinan kotuk liubá, Konsellu Ministru konsege aprova rezolusaun ida-ne'e, i komesa hahú ka ba instituisaun sira atu implementa ona kada semana, primeira semana, segunda-feira, hotu-hotu tenke ser uza netik uniforme tais. Pelumenus la uza kompletu hanesan xefe Carlos nian ne'ebá, maibé inventa de'it hanesan ha'u-nian ne'e mós, parte ida-ne'e katak ita halo ona kreatividade ida katak iha, ita iha kamiza ita bele aumenta tan motif tais ida ba, sai hanesan uniforme ida ita bele uza. Entaun, mais ou menus, ida-ne'e mak ha'u atu halo introdusaun kona-ba polítika salvaguarda patrimóniu kulturál imateriál arte kultura nian, ho nia planu. Ora, teknikamente, liga ba motif sira-ne'e, ha'u entrega ba xefe Carlos, atu esplika detalladamente. Karik orsida iha dezafius ka ou iha buat ruma mak orsida atu husu klarifikasaun, xefe Carlos bele responde. I liga ba planu asaun anuál ka hanesan, ha'u bele responde. Obrigadu. Obrigadu. Nós damos respeitu. Dizir fó biban ona mai ha'u, teknikamente atu ko'alia kona-ba ita-nia tais, ne'ebé ami rekolla desde inísiu 2011 até prezente data. Signifika katak ita bele kobre distritu hotu-hotu, atu foti ita-nia levantamentu, halo peskiza ba tais, exetu Dili de'it mak seidauk. Tanba ita hotu hatene, Dili ne'e ne'e komunidade ida ne'ebé mambae, entaun sira uza tais metan. Tanba ne'e maka karik tinan oin mai sei abranje ba distritu Dili, ou munisípiu Dili atu kobre Dili. Bazeia ba tópiku ne'ebé señora diretora fó mai, maka retoma ida katak proteje autentisidade tais Timor-Leste ba uniforme ofisiál. Tanba ne'e maka ita tenke haree katak tais ne'e wa'in tebes, barak tebes, i atu tama iha prosesu tais, ita tenke hatene lai saida mak tais, tanba dala ruma ema hotu hatene, maibé presiza hakle'an liután. Atu nune'e fó koñesimentu ba ita-nia komunidade, atu hadomi ninia produtu lokál, liuliu tais. Tanba ita haree, oras ne'e daudaun, tais barak ne'ebé mai husi rai-li'ur maka ita satan la duda. Ne'ebé kuandu segunda-feira ita isar bandeira karik, em vez de ita-nia tais ba, uza fali tais husi NTT nian mak wa'in liu tebes. Tanba ne'e mak ha'u atu, antes atu hato'o Uluk nanain ita haree, uluk lai saida mak tais. Tais ne'e dehan katak têxtil ou hena tradisionál, ne'ebé ita-nia inan-feton sira soru, soru-na'in sira soru, maibé tuur iha atis. Atis ne'e materiál ida ne'ebé loroloron ita-nia inan-feton sira soru, iha uma tatis, iha uma laran, iha uma kotuk, inan-feton sira sempre uza. Hodi nune'e soru tais ba ninia família, ba nia oan, ba ninia eransa. I tais ita haree katak iha Timor, ita haree tais ne'e iha variedade tolu, tipu tolu. Tais feto, tais mane, no tais ki'ik. Tais ki'ik mak ida-ne'e, ne'e ka? Tais ki'ik. Agora, orsida ita tenke to'o iha ne'ebá, ida ne'ebé mak ita-nian, no ida ne'ebé mak la'ós ita-nian. Tanba ita hotu-hotu haree dehan ita-nia tais hotu maibé lae. Agora, tais feto, inan-feton sira uza, baibain sira kabala ka susu morin, ita uza leten ne'e dala ruma tau fali kabaya, farun metan, farun mutin, sira bá ou dala ruma, sira susu morin de'it. Kabala de'it, eh. Agora, tais mane, favór boot. Tais feto la iha sarin. Ida-ne'e mak bolu sarin. Agora, tais feto la iha sarin. Agora, ida ne'ebé iha sarin ne'e hotu-hotu tais mane. Tais mane mak ki'ik, tais mane mak boot. Agora, ita ko'alia tais boot, mane sira baibain kuandu hidu, tebe, simu ema boot ruma, sira sempre uza. Maibé nia sarin ne'e sempre iha oin loos, lae? Kabala nia sarin ne'e. Ida-ne'e bolu tais mane. Agora, ida ne'ebé baibain ita fó kenan-kenangan, fó ita-nia be, hóspede sira kuandu bertamu, mai ita-nia bainaka sira mai, ita fó hanesan ne'e. Por ezemplu, ida ne'ebé meza leten, ida-ne'e ita baibain kahe ba ita-nia bainaka sira ne'ebé mai, ida-ne'e bolu tais ki'ik. Ema lorosa'e kan bolu kola mata, ya kan? I ninia naran sira-ne'e maka variedades de naran. Agora, tais ida-ne'e, agora ita tama oinsá mak ita bele hatene dehan ita-nia tais ou ema seluk nia tais. Pontu tolu ne'e mak, pontu ida tuirmai ne'e mak kuidadu uitoan. Ita haree ba nia tékniku. Tékniku ida ne'ebé primeiru mak naran futus. Ninia motivu ne'e futus, ida ne'ebé uza, ha'u uza. Ya kan? Nia motivu bolu futus. Ida fali naran litan. Ema Kupang, Atambua ne'e, ita-boot sira sosa la iha litan. Litan ne'e buat ida mak ne'e. Ida ne'ebé hametin tais nia ninin, nia bele sentímetru, 5 sentímetru, ema Ainaro ou Same sira-nian, bele barra boot ida hanesan ne'e, ya kan? Bele barra boot ida hanesan ne'e. Ema lorosa'e sira ne'ebá ne'e, kuaze 7 cêntimos, 5 cêntimos, bainone nia rai ne'e, 2 ou 3 cêntimos, husi Lospalos. Agora, ninia futus, ida-ne'e ne'e bolu futus. Agora, ida fali mak naran sotis. Oekusi, deskulpa, señór. Ida ne'ebé uza ne'e ne'e, ne'e la'ós sotis, ne'e foin. Sotis ne'e ne'e, sira ne'ebé husi ne'e ne'e, Oekusi sira uza. Ema Lospalos bainone ninia kat keilana. Ohin ha'u ko'alia sobre sisirana, ya kan? Ha'u bele ko'alia distritu ida-idak nia lian maternu. Tanba ita atu hetan tais, ita la'ós bá de'it fó tais mai sira sai la fó. Ó kuandu bá Ainaro, ó bolu fó maletan mai. Ó bá Likisá, ó bolu fó hore mai. Ó bá iha Baucau, bolu fó kola rabi mai. Ó bá Lospalos sira-ne'e bolu, ó fó lau cekuru ho tukuru raraihin. Se ha'u ko'alia sala karik, bainó bele hatete dehan ne'e xefe ko'alia sala. Maibé ida-ne'e maka ami baibain ami servisu halo. I la'ós de'it rua, agora falta tolu, ida ne'ebé buna ou foin. Ne'e hotu-hotu halo, maibé ema ne'ebé halo liu mak Suai Loro ho Suai Kamanasa. Rua ne'e de'it mak halo. Ne'e soru tiha, iha soru nia laran sira halo fali desfiadu iha leten. Komprende? Desfiadu ho borda la hanesan. Borda ne'e mak bolu ida sotis ne'e. Ne'e ka? Ida desfiadu ne'e mak bolu ne'e futus. But hal tolu ne'ebé ita uza, implementa. Agora, ita haree tiha buat tolu ne'e, ita haree ba, ita komesa tama ona dehan katak distritu ida ho nia tais ho distritu seluk hanesan ka lae, la hanesan. Primeiru, ita tenke haree, por ezemplu, distritu Bobonaro. Bobonaro ne'e ne'e, iha ne'ebá ita haree atu apaña ka atu hetan tais, ita bá, ita tenke liuhusi buat ida lian saida mak sira uza, lian materna. Etnolinguístika. Iha ne'ebá ne'e ne'e sira uza kemar, bunak, depois ne'e ne'e, liafuan ida fali, bekais, Tetun Terik. Sira iha haat. Agora ita ke tuir sira-nia bele, sira-nia etnolinguístika, ne'e para hetan lalais. Kuandu tais metan, ne'e mai husi Marobo, Marobo ne'e kemar. Tais mean mai husi bunak. Mai husi bunak. Ne'e ka? Jadi ita hatene lalais. Depois ninia frutus, mesak boot. Nia ho tais bekais kuaze atu hanesan. Maibé diferente iha. Diferente iha. Tanba bekais sira uza tais lamaran mane, ho tais bikeli feto, ne'e sira uza ninia, orsida ita haree ba nia tipu de frutus, ninin ne'e iha. Agora seluk lae, por ezemplu, tais bunak, nia hakarak atu tau halo ne'e, dragaun ida, rai boot ida, nia tau fó rai ne'e hale'u tiha kedas. Nia atu halo ne'e, por ezemplu, nia atu halo buaia, avó Lafaek. Nia tau Lafaek ne'e duni. Nia tau be ne'e, manu Garuda ne'e buka. Garuda. Manu makiki. Nia tau gambar makiki ne'e, nia halo hotu makiki boot lai. Ne'e diferente entre bunak, ne'e, kemar ho Tetun Terik. Tetun Terik, ita, por ezemplu, Suai Loro, sira Kamanasa, ho tan Irolas, ho Viqueque hanesan. Beda nia warna. Ha'u fó contoh. Tais husi Nainura, husi Viqueque, nia dominante ho kór krem, kór krem. Coklat mak domina. Maibé ne'e ne'e metan ho azúl mak domina. Nainura husi Suai. Ne'e ka? Suai mak ne'e ne'e. I depois, hotu tiha ida-ne'e, depois de ita haree tais, klasifika tais ne'e ne'e, ema agora haree naran. Maibé agora la'ós tempu ita haree nia naran. Ita agora haree ba nia frutus. Ne'e ka? Agora ita tama ba nia frutus. Entaun, ita frutus ne'e maka esensiál liu. Depois de Sekretaria de Estadu servisu hamutuk ho Timor, ho Alola Fundasaun, tais hotu-hotu ne'ebé ita rekolla husi distritu 13, tanba inkluindu zona espesiál, autoridade administrasaun Ataúro, ami kobre hotu tiha. Ne'ebá, ohin ha'u la foti tanba sira la'ós uza kabas. Sira uza rapin-hiri. Ne'e ka? Tali ne'ebé sira hasai tiha hanesan rafia, ho rafia ida-ne'e mak sira soru tais. Ne'ebé ne'ebá ne'e ita lalika ko'alia tanba se ita-boot hakarak dehan tais naran saida, nia naran rapin-hiri ho haktari. Tais rua de'it iha ne'ebá. Haktari ne'e ne'e, ninia mutin ho metan, ida rapin-hiri ne'e mutin hanesan ne'e kedas. Ne'e baibain ita-boot hatene. Ne'ebé tais rua ne'e de'it mak ne'ebá, mas ita lalika ko'alia lai ne'ebá. Ita ko'alia lai iha rai boot ne'e, rai laran ne'e. Agora, depois de ami haree tais hotu-hotu, identifika hotu-hotu, tais ida de'it maka haree kuaze Lospalos mós iha, Baucau mós iha, Viqueque mós iha, Suai mós iha, tais nia naran tais pasu bola. Tais pasu bola ninia arte ne'e saida? Meza redonda ida, ne'ebé ema lia-na'in sira tuur hamutuk atu rezolve kazu. Ita agora mak buat hotu ba tribunál, uluk ne'e lae, tribunál iha ita-nia avó sira-nia liman, loos ka lae? Entaun iha ne'ebá, ita ternyata ita-nia hukum ne'e ne'e, adat ne'e uluk kedas iha. Ami haree ternyata hanesan loos, kesamaan hanesan. Sorin ema na'in-neen tuur, sorin ema na'in-neen tuur, i meza ulun, meza ain, ema ida-idak mak tuur. Ninia loloos ninia motif ne'e ne'e para ita bele haree. Ninia frutus ne'e mak hanesan meza, ema tuur hale'u. Ida-ne'e bolu pasu bola. Pasu bola ida-ne'e dehan katak lian iha ona, por ezemplu, naksalak iha desa laran, labarik mane ida, ou labarik feto ida, atu hola maun, maibé ne'e, tuur família rua ne'e tuur, família C, mane nia tuur ne'e, mane família B nia tuur, mane nia ne'e, dame ko'alia biti boot atu nune'e rezolve hodi haree. Hodi hakotu lia tuir malu. I uluk kedas iha ne'ebá, buat ida prosesu be tuur biti boot dezde uluk kedas. Tanba ida-ne'e bazeia ba pasu bola ne'ebé iha. I ida fali, tais hotu-hotu imi bele uza. Maibé exetu tais balu ne'ebé labele uza arbiru. Maibé ita-nia inan-feton sira komu la hatene, uza baibain. Tais sira ne'ebé uza hotu-hotu Timor bele uza, maibé tais ne'ebé labele uza mak ida-ne'e. Tais koli, tais feto boot, metan, ne'ebé inan-feton sira iha Suai, sira prepara ba nia bani. Oan feto, feto foun ne'ebé tama, primeiru start nia tenke hatene soru tais ida naran koli. Tau iha mala okos, ninia bani feto mane, nia bani feto mate, hodi tais ida-ne'e mak bá hafutar isin para atu hakoi. Ne'e kenang-kenangan ne'ebé feto foun bá hola mane ema Suai Loro ka, Suai Kamanasa ka, Suai Dehus. Agora, tais ida fali ne'ebé labele uza, kuidadu. Tais naran, tais duka. Tais ne'ebé lian na'in, ba lian, ba mate, ba mane, iha Suai mós, la, tais ida-ne'e nian, ohin metan, agora ida-ne'e nian, naran tais duka. Ida-ne'e labele, ne'e hafutar bani mane sira mate karik iha Suai ne'ebá, alin feto sira. Hola ema Suai karik, favór boot ida. Ida-ne'e prepara kedas, tau iha mala okos, kuandu bani mane sira mate, ida-ne'e mak ita-nia liman etuk bá para hafutar. Be ita-nia bani mane sira mate. Agora, iha fali Lorosa'e, Viqueque, Baucau, ho tan de Ossu, ho tan Lospalos, Lospalos ne'e ne'e, la'ós vila, eh? Lospalos ne'ebé Sokolori. Sokolori ne'e ne'e, fatin rua. Sokolori ne'e, ami-nia lia mak sa'e iha be, Lospalos ne'ebá ka dehan, ami sira iha mota sorin mai. Sira iha mota sorin ne'ebá mak, sira be Lospalos vila, sira Lautém, ho sira Koom. Ne'e sira-nia tais keta. Sira-nia tais naran tais Sikalau Kulakuaru, loos ka lae? Sikalau Carunaku, sira-nia naran, ne'e tais seluk-seluk, maibé sira ne'ebé iha rai husi Maina 1, Maina 2, sira bolu ne'e ne'e bolu Racikia. Ne'e hanesan kuaze atu hanesan ho Baucau, Baguia, Quelicai sira hanesan ne'e. Iha Baucau bolu Lekadaho, Wali Imi, sira ne'ebá bolu Racikia. Sira, nia naran ne'e típiku ba sira ne'ebé hela iha moru Maina 1, Maina 2. Ne'e ami kobre to'o ne'ebá, tais kapás tebes. Tais ida fali labele uza, tais naran, tais amarasi. Tais amarasi ne'e ne'e, tais selan kuda, liurai feto-oan sira, kuandu ita bá prenda, folin kotu ona, ninia inan-aman, tau iha kudan leten, nia oan feto tuur iha leten, bá iha mane ninia uma adat, bá mane ninia kultura. To'o iha ne'ebá, tais ida-ne'e, hasai tiha tau iha uma lulik. Reprezenta família ida ne'ebé tama-tama iha família seluk. Ida-ne'e bolu amarasi. Tais roba miki husi Ermera. Kuidadu uitoan, tais ida-ne'e mós ninin metan, labele uza arbiru. Verde, sinzentu, sira iha coklat, i ninin ne'e mak barra boot metan, ne'e labele. Ne'e ema uza de'it wainhira lian mate. Lian mate mak uza. Ida-ne'e iha Ermera, Atsabe, liuliu Atsabe, Desalasaun. Iha ne'ebá, kuidadu uitoan. Hafoin tuirmai, ida iha Bainoa ida-ne'e nia rain, Lospalos. Ha'u haree dala ruma sira tais arbiru. Tais ida naran lau aravi, labele uza ba ema. Ne'e selan kuda ne'ebé liurai feto sira ne'ebá, ninia prenda ona, ninia aman inan tau iha kuda leten, oan sira, ninia oan feto, mane nia família, dada kuda ne'e ba feto ninia, mane ninia uma. To'o iha ne'ebá, feto entrega, mane sira entrega ba feto ninia uma, nu'udar mane foun, loos ka lae? Ida-ne'e naran lau aravi. Lau ne'e dehan katak tais, iha Lospalos, aravi ne'e dehan katak selan kuda ne'ebé inan-feton sira, liurai oan feto sira, kuandu tuur ba mane nia uma. Ida-ne'e, tais ne'e ne'ebé ohin ha'u hatete ne'e, favór boot ida labele uza arbiru. Ne'e to'o tempu, ninia tempu mak uza. Lian metan, lian Ita hotu hatene katak iha tempu saida mak ita uza tais. Ida-ne'e mak ita às vezes uza arbiru de'it, kan? uza hodi hatais iha uma. Ita-nia inan-feton sira kuandu suru na'in sira-ne'e, ita bá to'o Viqueque, ita bá to'o Oekusi, ami bá to'o Suai loron, hotu-hotu uza tais. Agora, kedua fali ita atu uza, segundu ita atu uza ba tuir serimónia uma lisan. Ema kuandu hatuur lakasori iha uma leten, ema halo família hotu-hotu mai, tenke sentraliza iha fatin ida, i hotu-hotu uza tais. Pelumenus, feto sira uza tais feto, mane sira kabala tais mane. Ne'e serimónia rituál hotu-hotu de'it. Iha fatin ne'ebé de'it ita kuandu bá ne'e sira sempre uza tipu ida-ne'e. I depois ida tan fali hanesan ohin ha'u hatete, temi ne'e. Ita uza ba serimónia lian mate. Avó ruma mate, tiu ruma mate, família ruma mate, ita uza tais ida ohin ha'u hatete ne'e, ne'e, favór. Hafoin tuirmai ita uza atu halo feto-saan mane. Ita lori Lospalos ne'ebá ne'e 77 ekor lori ona bá. I tais mós mai fali 140 tais. Tanba tais ida baku ba karau rua. Ne'ebé ita la'ós dehan katak Lospalos sira fó, sira husu, maibé sira fó mós liu fali buat ne'ebé ita fó bá. Ne'e baibain feto-saan mane kedas ita hatene malu. Hafoin tuirmai uza hodi tuir serimónia governu nian. Hanesan ha'u hatais, hanesan señór diretór hatais, ita uza ba iha serimónia ne'ebé, eventu ne'ebé governu sira halo. Festa populár ruma ita uza ida-ne'e. Agora, hatete fila fali ba, ohin hatete duni sin, ne'e ita-nia tais ne'e, ita-nia kultura, ita-nia bee-alan sira husik hela, husi jerasaun dalas ba dalas. Turun-temurun, to'o ohin daudaun, ita prezerva nafatin. Agora, ho programa ida ohin dehan katak salvaguarda ne'e, ezije ita, atu ita-nia soru-na'in sira, ami bá iha fatin-fatin, koitadu, avó ho 80 anos, 90 anos, mós sei soru tuur iha, ne'e, nia baku tahe be ne'e, labele ona. Labele ona. Padahal buat ne'e nia syarat ne'e, tais atu mete ne'e, ne'e tenke delapan kali. Tak, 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 tak. Delapan kali. Maibé avó koitadu dada, dala ruma baku de'it, dala rua de'it labele ona. Tanba ida-ne'e mak ezije ba ita-nia alin sira, hodi halo salvaguarda. Primeiru, ita-nia labarik sira tenke soru. Tanba ohin hatete katak, ita, depois de dia 21 de dezembro de 2021, aprova tiha sai, tais sai patrimóniu mundiál, mezmu ke ita-nia negara tetangga sira barbarak iha tais, maibé rekoñese uluk mak ita-nia. Tais sira-ne'e ita tau hamutuk hotu-hotu husi Lorosa'e ba to'o Loromonu, husi Oekusi to'o Ataúru to'o ne'e, Same, ita tau hamutuk, ida-ne'e mak identidade, tanba haree ba ninia futus. Ita hanoin to'o, ita matenek sira-ne'e ita la halo ka. Nia haree gambar ida, nia haree gambar ida, nia hodi gambar ida-ne'e mak hatutan fila fali ba iha tais leten. Ita-nia manán mak ida-ne'e. Bolu katak patrimóniu mundiál, tanba ida-ne'e. Matenek ne'ebé ema la estuda. Avó, amá sira-ne'e la eskola. Maibé nia sura oinsá 4 por 4, 4 kali 4, 4 kali 8, 4 kali 16. Nia uza sistema ida-ne'e, hodi friza fila fali mai iha, hodi sura tan ne'e, hateke fila fali mai iha tais, iha soru, iha kabas leten, hodi soru. Agora, diferente entre futus ho ne'e, iha. Primeiru, futus ne'e, ita halo tiha, duir tiha fatin ida, kesi tiha, bolu intinjin halo tiha, tuir obra, por ezemplu, hanesan ne'e. Tais kelai Baucau ne'e. Nia halo tiha ida-ne'e, tau iha atis laran, depois mak atis ninia medida ne'e hira. 170, 180 ka, 2 meter ka. Nia tau iha ne'ebá, depois mak nia halo tuir ne'e, kabas tuir warna ne'ebé nia hakarak. Agora, ida fali oin be sotis la. Tuur daudaun nia soru hanesan ne'e nia bobar. Ida-ne'e nia tuur iha laran mak bobar. Ne'e tidak salah kalau diretora Elvira husu pedidu, tau halo ida-ne'e. Ne'e, tanba saida mak ita uza verde, esperansa ho kór domin rua ne'e, tanba ita-nia atleta ho ne'e ba rai-li'ur, suas linhas ba rai-li'ur, ne'e ita-nia logo. Tanba uza ne'e maka uza mana Elvira husu ajuda, entaun ha'u halo de'it hanesan ne'e kapás. Agora, ida-ne'e, la'ós dehan katak nia halo tiha mak tau mai, nia tuur iha atis laran mak nia foin bobar. Ida-ne'e mak bolu katak sotis, ne'e ka? Agora, ida ne'ebé iha señór, ida-ne'e sotis, ida-ne'e mak buna. Ne'e ka? Buna ne'e dehan katak uza kesak ne'e, ualu, nia dada tiha hanesan ne'e halo, maibé iha sorin de'it, iha sorin de'it. Sorin ida be verde ka, kór azúl ne'e la halo. Ida sorin ida barak ida ninin ne'e. Se ita-boot sira bele karik bá mosu iha nia espozisaun permanente iha SEAD, iha ne'ebá para ha'u esplika kle'an liután atu nune'e ita bele atende, oh, afinál, iha buat ne'e diferente. Ita manán ne'e tanba iha sistema tolu ne'e, téknika tolu ne'e. Futus, sotis, ho buna. Buna ne'e sira Suai ne'ebá lakohi bolu buna. Buna ne'e tetu, maibé sira ne'ebá ne'e hakarak bolu foit. Foit ne'e tanba kesak mak manda ne'e, dada tiha kesak ida ne'e ualu, tak, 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 hanesan ne'e, sai tiha ai-funan boot, rosa boot ida. Agora, fila fali ba seluk, kami tempu karik ha'u kan, ya. MC maka, Oke, ha'u atu kle'an liután. Agora, ita ko'alia tiha hotu ona agora tem. Ida-ne'e sistema ida-ne'e ne'e, sistema ida-ne'e ne'e mak bolu katak sotis. Ema iha Baucau ne'ebá karik, sira bolu, ne'e Bainoa sira-nia bolu katak keilana. Sisirana, keilana, kurisana, teer. Sira iha haat. Teer ne'e pintura hanesan ne'e, maibé sira halo tan fali be sira estrela ka, sira halo fali koroa ka, ou senão be karau-matan ka, ne'e halo fali ki'ik, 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 tuir ne'e. Ema iha tais metan ne'e maka bem estruturadu. Tais Lospalos ne'e bem estruturadu, ha'u haree bem, Oekusi mós bem estruturadu. Tanba tais metan kapás liu. Tanba sá, iha ninia futus ne'e iha buat haat. Primeiru, ninia ninin ne'e bolu paha. Paha ne'e ne'e tau be ema nia matan, tau karau nia matan, tau liras be ne'e ne'e, bani nia liras, hodi halo ninia paha. Maibé uza ne'e ne'e kabas ne'e ne'e berwarna-warni. Agora uza fali ba ninia ida kór kreme ne'ebé baibain ita-boot haree, ne'e bolu katak kesak tohar. Kesak seluk, kesak tohar ne'e ne'e, tau ne'e ne'e ninia metan maibé ninia futus ne'e ne'e kór kastañu, coklat. Agora ida ne'ebé bolu azúl ne'e ne'e bolu saramata. Ida saramata. Agora ida ne'ebé interkala kór antara saramata ho be ne'e ne'e bolu gun. Ninia futus ne'ebé ki'ik-ki'ik tebes. Iha ne'ebá. Ne'ebé ita kuandu haree tais metan ne'e ne'e, ita hatene kedas. Maibé kuidadu uitoan, buat ida ha'u hakarak atu hatete. Tais ne'e ninia warna mak metan. Maibé nia naran ne'e hamutuk 12. Ne'ebé kuidadu uitoan, ha'u sempre hatete, bainhira sempre tuir. Iha festivál ruma, ema hatete dehan, ami uza tais metan, tais la'ós metan. Tais ninia kór mak metan, maibé nia naran la'ós tais metan. Tais metan ne'e feto ne'e naran Bedato. Mane bolu Kasen, Apiden, Naban, Kedelen, naga, Metama, nia naran ne'e barbarak loos, kan? Lara Pua, Lara Iso, ne'e ne'e, Magae Ine, depois ne'e ne'e, Magae. Tais nia naran ne'e hamutuk 12 ba tais metan. Ema nia bem estruturadu. Ita kuandu haree ne'e, oh, ida-ne'e ne'e, hanesan ne'e. Agora, tais husi Sikalau, Loiasu Fanu. Sira-nia Opulapoan. Sikalau ne'e bem estruturadu. Tanba ita hatene kedas, ha'u-nia matan lalais, kuandu ema ne'ebé ita la presiza dehan, ita husi ba kasta saida. Ita liurai ka, ita reinu ka, ita povu. Lalika, nia hatene, tais ne'e ita hatene ona. Oh, kalau ada tujuh gambar, iha gambar hitu ne'e ne'e, ne'e ne'e ema liurai. Tahun liurai sira. Ne'e ita hatene kedas. Ninia estrutura tais ne'e ne'e, ninia modelu futus ne'e iha hitu. Hanesan ne'e. Ho sira-nia lian katak, Kumaka Tulu, karena la, Sasui, no selu-selu tan. Iha hitu, sira-nia iha hitu. Maibé tais ida ne'ebé boot tebes sagradu liu mak bolu tais be ne'e ne'e. Sira uza gambar, tanba ema hotu-hotu uza gambar sasán hirak ne'ebé loroloron ita uza, eh? Hodi han, hodi hemu, sasán sira ne'ebé ita kuda, ai-fuan sira ne'ebé iha, maibé Lospalos ne'e lae, berbeda sekali. Nia foti fali, pintura sira iha be, didi loron sira iha be, ili kere-kere ho ne'e ne'e, sira uza ida-ne'e mak tau fila fali ba iha tais, ida tais lulik ne'e. Tais ida feto ne'e naran Sarunaku, tais Upulakuaru. Loos ka lae? Ida-ne'e, ho tan tais ida naran katak tais ne'ebé ho karavela. Uza karavela iha ne'ebá, Iha sítiu ida, iha Lospalos, ita-boot kuandu bá, fatin ida-ne'e la hatene. Ema kala uluk jigante karik, nia hamriik la hatene. Rai ne'e muntun, ema tenke sa'e eskada mak bá to'o iha leten. Gambar boot ida iha leten, iha uza sistema ida-ne'e, mak sei tava sira-nia tais liurai iha Lospalos. Ya. Saramako, loi aas fanu. Loi aas fanu ne'e dehan katak karavela. Rai, loi aas fanu ne'e dehan katak ró ne'ebé, ke kapal, bahasa Indonesia kan kapal pinisi, berlayar. Gambar ne'e duni ne'ebá, iha bá to'o ne'ebá, haree duni bá dala tolu dala haat ida. Fatin ne'e agora sai fatin turístiku, ema hotu-hotu bá tama, tenke fó hela doit metan oan ruma, atu nune'e ema gia ita bá to'o iha fatin ne'ebá tanba dook husi estrada. Ida-ne'e tais ne'ebé, tais boot, i nune'e mós tais hotu-hotu ne'ebé iha, ami klasifika tiha ona, i grasas a Deus, tinan ida-ne'e, ita-nia eskola, ami halo tan tiha ona kurríkulu ba terseiru siklu, ensinu báziku, terseiru siklu, uluk tempu Indonézia karik SMP kelas 1, kelas 2, kelas 3, agora hanorin daudaun sira, ba tais ne'ebé husi rai ida ne'ebé nian. Distritu ida-idak uza ninia rai, ida ninia tais. I tais sira-ne'e mak ne'e, ami halo tiha hanesan ne'e, atu nune'e identifika tais liurai sira. Tais ne'ebé primeiru klasifikadu, husi rai ida-idak, husi munisípiu ida-idak, abranje Oekusi, Ataúro, iha hotu laran, ne'e iha hotu, i ikus liu. Maneira oinsá mak ita atu haree, pergunta ida ha'u seidauk jawab. Se karik ita atu halo, ita-nia farda karik ita atu uza oinsá. Maibé antes to'o iha farda ne'ebá, ternyata ha'u hanoin dehan ita-nia tais sira-ne'e hotu-hotu iha maibé balu lakon ona. Balu lakon ne'e mak ne'e, ne'e lakon mak ne'e, lakon ne'e, maibé la'ós ne'e lakon tiha ona, maibé ami konsege, ida oin walimeta mak ne'e, nosa tempu be mate, mak foti lia mate, mak uza ida-ne'e, ya kan? Ne'e iha, depois ida-ne'e, Oekusi nian ne'e, Betbose Mapaut, ida-ne'e ne'e, sistema ida ne'ebé difisil tebes. La'ós nia ne'e mak ninia durasaun ne'e kleur, maibé ida mutin oan ne'e mak halo tenke 7 bulan. Tanba nia uza borda de'it. Borda de'it. Ita-nia inan-feton sira ne'ebé hatene suku karik bolu pontu grilhão. Grilhão ne'e difisil liu borda. Dua kali lipat ne'e. Ne'e, ami sira ne'ebé hatene suku ne'e, ne'e hatene. Tanba buat prosesu sira hanesan ne'e maka sede, UNESCO hodi rekoñese ita. Agora, ida ne'ebé, por ezemplu, husi Bobonaro nia lakon, maibé ida-ne'e konsege. Mana Rosália lori fila fali husi ne'e, husi be ita-nia ne'e, espozisaun iha Fransa, nia lori fila fali, ninia fotokópia mai, agora fó fali, tais ne'e naran tais tadan husi, maibé tais ne'e la'ós tais liurai. Tais ema baibain uza, atu halai natar, atu fila rai, atu kuda modo, uza tais ida-ne'e, kan? Maibé nia lakon ona, maibé agora, grasas a Deus, mai fali agora tinan tolu, tinan haat, iha ita-boot sira bá mosu took iha loja ne'ebé ita-nia inan-feton sira soru ngai tau hamutuk iha Tateu ne'ebá. Agora ida-ne'e mak dominante. Halo ba karteira, halo ba laptop ninia fatin, no selu-selu tan. Agora uza sistema ida-ne'e, maibé nia la'ós tais kasta ida boot. Nia kasta ida natoon rendah. Ne'e ka, atu fó-hatene karik, kasta ida rendah. Kuidadu uitoan, bainhira ita tais. Ida-ne'e husi Suai nian mak ne'e, tais ida oin ha'u hatete mak ne'e, ida mak ne'e, ida-ne'e nia modifika tiha ona, maibé ida-ne'e mak lakon ona, tais Pori. Agora ida-ne'e. Agora, maneira oinsá mak ita atu halo, ita-nia, ita atu uza ba ita-nia uniformidade. Bele. Uniformidade ida-ne'e iha sistema tolu. Favór boot ida, rona ba, iha klase tolu. Klase ida primeiru mak bolu katak klase 25, 25%. 25% ne'e dehan katak mai husi ne'ebé. Hanesan diretór agora uza, DG agora uza ne'e 25%, ne'e ka? Maibé ita atu haree kle'an ita orsida ha'u atu. Loloos ninia faru nia ganggang ne'e, ida ninin ne'e, tau, ida-ne'e ne'e tau tais de'it. Ida-ne'e bele coklat faru hena baibain. Ida-ne'e ne'e tun ba ne'e ne'e bele. Ida-ne'e bele, rona? Bele, bolsu ne'e bele, i gola bele. Ida-ne'e 25%. Agora, kuandu 50%, ida-ne'e tais, sorin ne'e tais, ida-ne'e ne'e hena baibain, kotuk ne'ebá baibain, maibé ninia ganggang leten ne'e ne'e tenke tais. Ida-ne'e ida 25%. Agora, 50%. Agora, 100% mak ida ha'u tais ne'e. Ne'e ka? Hotu-hotu uza tais. Agora, uza oinsá maka ita ba oin ita bele uza. Agora, ninia sistematis ne'e hanesan ne'e. Loloos ita foka iha ne'ebá para haree ida por ida. Maibé ida-ne'e mós urjente loos be. Urjente ne'e, fatin PowerPoint la iha atu aprezenta. Loos. Ne'e. Ita bele uza hanesan ne'e. Prosesu ne'e hanesan ne'e. Ida ohin ha'u hatete 25% mak ne'e. Karena ita uza tais be. Tais ne'e ne'e, naran tais kedelen. Ne'e ba sira ne'ebé iha Marobo bolu kedelen. Maibé sira ne'ebé iha Atabae, sira ne'ebé iha Cailaco la bolu kedelen, bolu naban. Ne'e ka? Agora, ita ne'ebé iha Dili bolu tais magae. Kestaun mak ne'e, tais ida nia naran tolu. Maibé ha'u dala ruma to'o 12, tais ida 12 kedas. Nia naran 12. Tenke ho rai nia naran etnolinguístika. Tanba ne'e mak difisil tebetebes. Agora ita-boot agora foin mak koñese loos lae. Maibé agora ha'u lae. Ha'u tau ona ba ninia futus hira maka iha tais. Por ezemplu, ida-ne'e 12 futus. Nia naran saida-saida, ha'u hafal maka. Tanba loroloron tugas mak ida-ne'e de'it. Se ha'u la sala, husu mai ha'u-nia DG. Loroloron mak ha'u halimar ida-ne'e. Ne'ebé, la'ós de'it ita-boot de'it, maibé universitáriu barbarak, sorte kolega oan ne'e iha, ne'ebé, ami staff oan ne'e iha, ho tan mana na'in-tolu ne'ebé iha ne'ebá. Staff na'in-rua. Sira na'in-lima ne'e mak lincah loos. Kuandu mai mak haree ba klase ida la natoon ne'e, haruka señora sira masuk. Kuandu klase ida berat ne'e, haruka bainó ne'e masuk. Tanba nia hatene muito bem saida maka baibain ha'u esplika. Entaun nia hatene lalais de'it. Agora, ida-ne'e ne'e dehan katak 25%, eh? Ohin ita haree. Ita haree, ne'e ka? Ne'e tais be dato, husi Likisá nian. Likisá sira vila ne'e ne'e, ne'e uza tais mean naran ade. Ne'e tanba saida, ami haree tanba sira uza keur. Keur ne'e hatene? Ba tun ba be ne'e ne'e, tasi ba atu buka ikan. Sira iha Leorema, Leorema uza ida-ne'e. Tidak mungkin Leorema atu uza fali be futus be keur loos lae. Nia tasi la iha, hanesan ne'e tau, loos lae. Maibé ha'u to'o haree buat ki'ik-ki'ik hanesan ne'e ha'u haree, loos lae. Tanba ida-ne'e, ne'e mak dehan katak, graças a Deus, reza be ha'u isin di'ak nafatin para tais ne'e. Tanba ema na'in-rua mak ida mate tiha ona, mate bian dona Rosália mate tiha. Ami rua mak ba ida-ne'e, espesífiku ba tais. Agora, ida-ne'e ne'e, dehan katak, ohin hatete dehan 50% loos lae. Agora, se karik ita uza hanesan ne'e. Hanesan ne'e. Se uza tan fila fali ida, ninia warga, wali imi Baucau nian hanesan ne'e. Señora sira uza hanesan ne'e de'it. Hanesan ne'e. Ita halo hanesan ne'e. Tanba ne'e uza kompetisaun, señór Rui Matebian ne'e mak manán. Ida modelu ida hanesan ne'e tan. Modelu hanesan ne'e. Ne'e ba funsionárius públiku, feto ho mane. Agora, ba alunu sira, ita bele haree, loos bainó ninia rai ne'ebá ne'e, Upulakuaru barbarak mós la halo hanesan, loos lae. Ya, hanesan ne'e ho verde. Ne'e SD sira bele uza hanesan ne'e, sistema ida hanesan ne'e. Agora, SD uza hanesan ne'e, SMP sira uza hanesan ne'e de'it. Ita loloos halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e. Preparativus ne'e halo tiha hanesan ne'e. Mudah-mudahan agora aprova, ita tenke halo tuir ona, segunda hanesan ohin di'ak. Segunda ita tenke implementa, tenke hatais tais. Agora, por ezemplu, universitáriu sira tenke hatais hanesan ne'e. Mas, tais ne'e hanesan ita labele halo. Bele, kestaun maka ita-nia, ita bele, agora, universitáriu sira balu uza hanesan ne'e. Entaun, ita bele halo tiha hanesan ne'e to? Bele, bele. Agora, kestaun hanesan ne'e. Agora, maneira oinsá mak tais, pergunta ida hanesan ne'e. Halo oinsá mak tais ne'e nia kór la sai. Ida-ne'e mak ita-nia preokupasaun. Iha sistema rua ne'ebé iha. Ida-ne'e ne'e antes sai, agora la sai. Tanba sá? Iha syarat rua. Ita atu halo ba ita-nia uniformidade, ita lalika uza kabas ida be todan demais. Kuandu ita uza kabas be, kabas tihi ne'e ne'e, mahar tebes. Ita uza karina de'it, ha? Uza karina de'it, maibé tenke uza sistema rua. Ne'e bolu fali buat ida naran sokat. Ida-ne'e ne'e, ba to'o iha ne'ebá dehan katak lolon. Maibé kuandu iha ne'e mak ita-boot haree soru hanesan ne'e ne'e, ida hatama mai laran para sai tiha hanesan ne'e ne'e, ne'e uza sistema tolu, haat, lima. Sokar ne'e ne'e, sokar rua, finu liu, Viqueque ho be Suai sira-ne'e sempre uza sistema ida ne'ebé finu demais. Ne'e orsida ninia ita haree ba, ida-ne'e ne'e sistema haat. Ha'u langsung hatene tanba nia uza sistema haat. Tanba sira hatama ba iha laran para hodi soru ne'e, ida-ne'e mak ita tenke haree distinge ne'ebá. Maibé tenke uza kabas rosa. Agora, hanun-sanak ninia futus ne'e labele, ninia warna labele sai. Iha syarat ida. Agora rua. Iha sistema ida naran iha Alola Fundasaun, agora halo hela, uluk sira uza tinta ne'ebé mai husi loja. Se uza azúl, bá foti azúl iha ne'ebá, mai kahur. Agora lae. Tinta azúl ne'e uza buat ida be bahan alamiah. Uza buat ida naran taun. Taun ne'e foti taun, kór taun ne'e mai, tau iha ne'ebá, ninia nakali ne'e makali mak tama mutin ne'ebá, sai tiha azúl eskuru. Agora uza sistema ida naran sistema iha ami-nia fatin ne'ebá iha hotu, atu nune'e bala, iha klase por klase. Antes atu tama to'o iha ne'ebá, maneira oinsá mak fó hariis uluk tiha. Hanesan señora sira kuandu pinta kan lulur tiha. Anu ne'e para, anu ne'e kaer. Ne'e para tinta ne'e, ai-been ne'e kaer. Ai-been ne'e kaer tiha, depois daudaun habai tiha. Habai ne'ebé la'ós habai de'it. Antes habai fase tiha. Timor, Alola Fundasaun nian fase ho Mama Lemon. Berbeda ho husi Ministériu Komérsiu Indústria. Nia tenke ho Molto. Buat rua la hanesan. Ninia variedade, por ezemplu, ha'u foti ne'e. Ne'e hasil husi bene ne'e. Ne'e bele fase. Maibé nia todan demais. Ne'e ho Molto. Agora ida be ita uza ba farda karik, ita labele fase ho bene ne'e. Fase ho buat ida naran Mama Lemon. Depois labele habai, labele habai loron, habai uma opas, maibé labele fase ho sabaun. Tenke ho sampo metan ida baibain no sira uza ba be fase futu. Ne'e, ha'u uza ida-ne'e, mak to'o ita haree ba, ne'e matak hela de'it. Se karik ha'u uza be baibain kan nia kamutis tiha ona. Tanba ida-ne'e. Ne'ebé prosesu ida-ne'e ne'e naruk, i prosesu sira-ne'e la'ós buat halimar, i ami kobre distritu hotu-hotu, hotu-hotu iha tais. La'ós dehan lae, inkluindu Aileu ne'ebé uluk la soru, maibé tinan uluk ba, ha'u señór ministru, ho Sua Exelénsia ba halo tiha aprovasaun, ami fó tiha futus, uluk sira uza apiden, tais ba mane, tais ba dato ba feto. Maibé ema agora lakohi uza. Sira uza sira-nia tais xokolate, mai a nivel nasionál kan sira uza kadeira ain-le'un. Ain-le'un, kadeira ida ne'ebé tuur hanesan ne'e. Iha uma lulik ida rai mansu nia oin ne'e, sira uza ida-ne'e, sistema ida-ne'e, ba nivel nasionál. Maibé distritu ida-idak ha'u fó hela, balu bua, balu modo metan, rona? Modo metan iha Aileu Vila, sira husu dehan, se hanesan ne'e, ami oinsá atu uza. Ha'u contoh, ha'u fó halo kedas hanesan ne'e, i to'o kedas iha layar momentu ne'ebá. Modo metan hanesan ne'e, sira agora halo duni, Aileu Vila modo metan, hela ho be bua ne'e ne'e, husi Remexio, sira Chenke, sira husi ida-idak husu, entaun ha'u foti nia gambar, agora sira halo hela daudaun ne'ebá. Ne'ebé, exetu falta Dili de'it mak ita seidauk kobre. Ya? Manatuto iha, Manatuto iha. Sira-nia be, ne'e, forte la. Sira-nia pusat iha Laclubar. Laclubar ho, ne'e, Bariki. Ne'e grupu maka. I atu fó-hatene ba ita-boot sira, agora lalais de'it tanba sá, se ita tama ba sistema ida dehan katak halo farda, ita-nia inan-feton sira agora soru barak, hanesan ohin hateten. Kuaze 6000 ne'e, lalais de'it. Tais ne'e oinsá. Sira prepara de'it, soru de'it sira-nia fatin, bolu katak Rede Soru Na'in. Ninia prezidente mak iha señora Luciana Guterres, nia iha Viqueque, ne'e ka, iha Viqueque, maibé ninia be ne'e ne'e, dantes ne'e ne'e, iha distritu ne'e ne'e. Maibé agora kobre hotu Ataúro, hamutuk 14 ho Ataúro. Ninia be, ninia ema sira-ne'e hamutuk 600, 6000, ita-boot hanoin to'ok. 6000 ne'e mak labarik feto sira. Soru de'it semana ida, hasai 6000. Semana seluk 6000. Tinan ida ita-boot hanoin to'ok. Ema ida soru 12 kali 6000, hira ona, tais barak ona. Ita la'ós dehan tais la iha. Bahan de, ne'e ne'e mentah, bahan prima ne'e, só la iha de'it. Maibé ema soru ne'e maka'as. Ha'u uluk ba iha Suai, labarik inan-feton idade idoza de'it mak. Agora ba fali ne'ebá, labarik SD, kelas 4, kelas 5 soru. Ba fali Viqueque, ne'e ne'e, bua laran ne'ebá ne'e, ba tau fali iha be uma wa'in kraik, ho tan be uma iku, labarik ki'ik-ki'ik de'it mak soru. Ba fali Oekusi mós hanesan. Ba fali Lospalos mós hanesan. Uluk inan-feton sira agora transmite ba ninia be oan sira, Labarik ki'ik de'it, se ita fó ida. Labarik bele soru, labarik bele transmite fali be ne'e, frutus ne'e ba fali tais ne'e bele kompete ho ema hotu. I la'ós de'it ida-ne'e. Ami sempre konvida, 20 de maio, 30 de agosto, 28 de novembro, mai lomba ne'e. Sira juara ne'e, juara nafatin. Tanba ita juara, ita fó inisiativa para labarik bele halo soru di'ak liu, mai fila fali soru di'ak liután. Labarik ki'ik de'it, ho otas 17 anos, 15 anos, soru maka'as loos. Ne'e la'ós hatete, maibé ami sempre fó penilaian ba servisu hamutuk ho Timor Aid, ho Alola Fundasaun, ho Ministériu Komérsiu Indústria, ho Turizmu, ami servisu hamutuk, ho ha'u fó penilaian. Labarik sira-ne'e lincah ida ke luar biasa. Ne'e graças a Deus, tanba ida-ne'e ita hetan. Agora, antes ke ha'u fó fali ba ita-boot sira atu husu, oinsá mak ita bele deteta katak ita-nia ho sira seluk la hanesan. Memang la hanesan. Ita-boot haree took, imi tais sira imi sosa tiha ona be Kupang Atambua nian, ou sira imi bá haree took. Será ke litan iha ka lae? La iha litan. Sira ita-boot sira haree. I depois kuandu fila, tais ninia, ida-ne'e kan bele fila hanesan ne'e to. Maibé ida fali ne'e fila la di'ak, tanba mutin ne'e, mutin poros. Tanba memang sira la'ós tais. Sira-nia naran hena. Maibé komu ita la hatene, ne'ebé ha'u haklala kona ne'e, favór boot ida, ha'u haree ha'u-nia inan-feton ida iha TikTok ne'e, nia sempre hato'o ona, ha'u haree kuaze ema be ninia pengikut sampai 1000, 2000 ne'e dehan, ida-ne'e ha'u pesan ida be nia ne'e, ha'u pesan ida be, maibé nia haluha tiha ninia identidade. Ida-ne'e la'ós ninia identidade. Ne'e Betun, Kefa, Malaka sira-nian, eh? Ha'u bá to'o ne'ebá, kuaze ita hanesan. Maibé ita-nia, mezmu ke bunak ne'ebá iha, ita-nia iha, maibé ita diferensa tanba iha litan. Favór boot ida, ita-nia berbeda ho sira. Ha'u-nia mak ne'e de'it, karik ha'u-nia liafuan barak loos, maibé seidauk hotu. I antes ke ita-boot sira husu, servisu ne'ebé ami halo mak ne'e, ami sei la ko'alia, maibé distritu ida por distritu ida, ami halo 14 ona, agora halo ne'e, espozisaun agora tama ona, ida-ne'e faze primeiru, agora segundu, agora terseiru. Disi mak ne'e, agora terseiru ne'ebá, ne'ebé ita-boot sira hakarak atu foti karik livru ne'ebá, bá to'o, labele bá foti livru, maibé bá lee buat ruma ne'ebé ami halo, tau iha espozisaun. Atu nune'e, ha'u gosta se ita-boot mak hatene transmite, hatene liu ona, seluk-seluk ne'e lalais. Maibé ita kuandu transmite sala, orsida xefe ka diretór mós sala. Maibé ha'u nunka ko'alia, ha'u ko'alia buat ne'ebé realidade, tanba la ne'e ha'u-nia liman etu, loroloron ha'u tun iha baze, la'ós ko'alia de'it, maibé husi desa ba desa seluk, haree loroloron ha'u-nia servisu mak ida-ne'e. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia atensaun, karik liafuan ruma la monu, ha'u husu deskulpa. Obrigadu. Iha tempu tuirmai, ita aberta de'it ba kolega sira ne'ebé mak iha hanoin ruma, iha preokupasaun ruma, atau karik iha ruma, sujere hela ba parte relevante sira nian, atau pergunta ka preokupasaun. Di'ak, obrigadu ba Viva. Ha'u Vasculino husi Jornál Independente. Ita atu ko'alia tiha ona liuliu liga ba iha polítika governu nian. Ohin disi mós ko'alia katak, ko'alia liuliu kona-ba iha servisu hamutuk ho Ministériu balu liu CMCA atu halo prevensaun liuliu ba iha tais ne'ebé maka esporta mai no ida ne'ebé maka esporta no importa tais mai Timor. Maibé ita haree katak liuliu iha, ita haree katak liuliu dala barak liu Xina sira tama mós tais sira-ne'e mai barak mós. Maibé ita haree katak ohin disi mós temi iha ne'ebá iha liuliu buka ida. Maibé se ha'u la sala iha mós dekretu-lei ida liuliu, dekretu-lei 42/5. Ne'e ko'alia kona-ba iha ne'ebá ne'e ko'alia liuliu kona-ba direitu autór nian. Karik durante ne'e, liuliu lei ida-ne'e, karik durante ne'e, ita ko'alia kona-ba direitu autór, karik durante ne'e, liuliu parte governu, servisu hamutuk entre SEAK no mós MCA, atu implementa lei ida-ne'e, karik durante ne'e implementa ona lei ida-ne'e ka lae, i se karik implementa ona lei ida-ne'e, karik iha mós sansaun ruma ba ema sira ne'ebé hatama tais ne'e mai ka lae. Karik iha, karik implementa i koima ne'e hira, koima ne'e hira. Obrigadu barak. Oke, obrigadu barak, dala ida tan, Bapak. atu bondia ba ita hotu. Relasaun ho esplikasaun de Dini ohin interesante tebes, maibé iha parte balun mak ita preokupa kona-ba implementasaun formál iha territóriu nasionál. Sira sudah, naran ho. Oh, ha'u Aníbal, husi média DFM. Daudaun ne'e ita haree ba ekonomia, nesesidade sira-nia, sidadaun sira ne'ebé kontinua mihis, ne'ebé ita-nia tais mós nia presu kontinua aas. Oinsá atu implementa ba prosesu ida implementasaun formál, liuliu ba eskola, ba funsionáriu públiku sira. Segundu, ita temi kona-ba prezervasaun istória, ita-nia identidade nasionál. La sala iha dekretu iha 2018 mak ne'e ke universita mós katak rekoñesimentu. Agora daudaun ita haree iha supermarket, tais husi ita-nia maluk sira NTT mai barak. Pelumenus governu iha ona lei ruma atu regulariza hodi mantein ita-nia produtu nasionál no nu'udar identidade loloos ka lae. Tanba ida-ne'e sai mós prejudikasaun boot tanba husi sira NTT mai ho presu baratu, ita kompara ho ita-nian, sira-nian 10 dólar, ita-nian 45 dólar. Entaun ita-nia komunidade barak mós dala ruma konsumu ka sosa liu sira-nian. Oinsá parte MZRA ka SEAK atu kontrola, tau prioridade ba ita-nia tais sosa. Obrigadu. Oke, tempu ba DG ba señór Carlos bele hatán preokupasaun. Prontu, obrigadu. Ha'u liga ho ohin loos ne'e. Ya, ha'u-nia aprezentasaun, ha'u temi tiha dekretu-lei númeru 18, dekretu-lei númeru 15, no mós tratadu tolu, mas ha'u haluha tiha dekretu-lei númeru 14, ne'ebé ko'alia kona-ba direitu de autór. Entaun, prontu. Timor-Leste, através husi ita-nia Konsellu Ministru i esforsu boot ne'ebé mak husi parte arte kultura halo iha biban ne'ebá maka oinsá prepara esbosu lei ida ne'ebé ko'alia kona-ba direitu proprietáriu, ne'e, ou direitu de autór, ne'e ita iha dekretu-lei númeru 14/2022, 21 de dezembro. Lei ne'e iha ona faze agora sosializasaun. Ita servisu hamutuk ho Ministériu Komérsiu, ne'ebé neste momentu koopera ona ho peritus WIPO, WIPO husi nasaun sira ne'ebé, liuliu nasaun ASEAN sira, no mós nasaun sira husi parte CPLP, atu oinsá atu hatuur ita-nia dekretu-lei ida-ne'e para bele implementa iha baze. Tanba nia lei ne'e, nia alvu prinsipál ne'e ba oinsá liga ho copyright. Kuandu tais printing sira-ne'e, nia lei ne'e maka sei kontra. Agora, kestaun maka planu saida maka SEAK halo neste momentu, koopera hela ho Ministériu Komérsiu, Indústria, la sala fulan. Ami ohin hamai tarde tanba ami sei enkontru ho tékniku sira husi Ministériu Komérsiu nian, atu ko'alia kona-ba planu formasaun, kapasitasaun ba rekursus umanus, liga ba lei direitu de autór ne'e, ne'ebé ita planeia katak fulan juñu, ou inísiu de juñu, sei implementa formasaun ida-ne'e iha Timor-Leste, ba iha nasaun. Agora, faze saida maka arte kultura halo. Primeiru, depois de formasaun, ne'e mak sei estabelese komité ida, ne'e komité integradu ida. Komité ne'e kompostu husi SEAK, kompostu husi komérsiu, i kompostu mós husi parte judisiáriu ne'e, justisa, tanba ne'e ita ko'alia ona hanesan, tanba ita haree katak pelumenus ita tenke ser iha rekursu timoroan ida ne'ebé iha koñesimentu kona-ba lei direitu de autór. Barak liu ita-nia jurista sira-ne'e, jurista Kódigu Sivíl ka, ou direitu jerál ka. Ha'u la hatene, la'ós ha'u ema direitu, mas em princípio, agora ita atu buka espesialidade ne'ebé kabe ba ida-ne'e, ita timoroan seidauk iha. Iha kontinente organizasaun ASEAN, barak sira aprezenta katak sira iha rekursu sira mak ita atu halo, ita aproveita ita-nia rekursu timoroan sira ne'ebé iha, ita planeia para hetan formasaun ne'e. Depois de formasaun ne'e, mak ita fó atu, i dekretu-lei ne'e mós jerál. Ita sei halo define husi dekretu-lei ne'e, sei halo fali, hamosu fali regulamentu internu, para depois hodi halo intervensaun ba lala'ok sira, agora daudaun ita hatete katak iha tais printen mosu barak, i iha tama printen entaun nia folin la hanesan tiha ho tais ne'ebé mai husi ita-nian rasik soru. Nah, entaun buat sira-ne'e, maibé lei iha ona atu proteje ne'e, ita seidauk implementa, tanba sistema hanesan ha'u dehan. Ita presiza prepara lai rekursu, depois ida-ne'e maka ita bele aprezenta nasaun hodi halo implementa iha terrenu. La'ós de'it, se karik ida-ne'e, tanba lei ida-ne'e, kuandu implementa mós afeta mós ba artista timoroan sira. Ó kopia ema nia dansa mós ne'e multa. Ya, mas tenke atu, ya, atu, koima hira mak ita tau iha katak, se multa hira. Tenke ser, hodi reforsa iha dekretu-lei, lei ba direitu de autór ne'e. I artista sira atu kanta ema nia múzika mós sein koñesimentu ne'e multa. Tanba ne'e mak, ya, ita, arte kultura hati-hati tebes. Agora atu la'o ne'e mós sei kalkula la, ita tenke sosializa uluk. Formasaun ita hotu, ita tenke halo ba sosializasaun ba interna ita-nian, ba ita-nia komunidade, ba ita-nia artista sira, para labele kopia ema nia múzika arbiru, labele kopia ema nia dansa arbiru, labele basa, tanba buat sira-ne'e, aban-bainrua komesa daudaun ona, kuandu levanta, sira komesa prosesu ita multa, liuliu ita ho nasaun viziñu Indonézia, ita besik. Ita uza sira-nia múzika ne'e, sira ne'ebá ne'e, sira foti ba iha Estadu Timor-Leste, karik lakohi ita tenke enfrenta Estadu ne'e. Tanba ne'e mak faze ne'ebé ita halo ne'e, primeiru formasaun, kapasitasaun ba rekursus umanus, segundu sei iha sensibilizasaun, lei ne'e, lei ne'e sensibiliza ba iha komunidade sira, liu grupu artista sira, para depois sira bele iha koñesimentu ne'e para atu kanta karik, se ha'u kanta múzika ne'e maka ha'u la husu lisensa ba kompozitór na'in ne'e, entaun ne'e, nia foti denda, ha'u bele bá hatán iha tribunál, ou ha'u bele liuhusi meius ne'e, ou kastigu, ou ha'u bele selu multa. Maibé, ida-ne'e ita seidauk preparasaun, faze preparasaun ida-ne'e la'o hela. Ya. Tanba kestaun ne'e, ita hatene muito bem, ita menus de rekursu. Ha'u hanoin, rua ne'e, ha'u bele hatán ida de'it tanba rua-rua ne'e ko'alia hotu kona-ba lei de direitu de autór ne'e, oinsá nia la'o. Mas prosesu agora la'o, juñu, ita-boot sira karik, ina sabe, ami sei konvida média sira ba halo kobertura ba formasaun ba lei direitu de autór ne'e, ho Ministériu Komérsiu sei realiza atividade ne'e, ou juñu, jullu, depende ba peritu sira iha Ázia ne'e sira-nia tempu atu marka mai fó formasaun ba ita timoroan sira, para nasaun. Tanba ita fahe nivel formasaun báziku ne'e ba funsionáriu sira, para funsionáriu sira bele halo servisu. Depois, em termos de nivel prosesu produsaun lei ne'e, automatikamente ita tenke ser konvida jurista timoroan sira ne'ebé ke foti kursu iha lisensiatura ne'e, para depois sira bele koñesimentu ne'e, para depois ita sai hanesan komité ida, i komité ne'e, nia hamriik katak ne'e, nanti nia planu ne'e, nia mós bele mosu hanesan komisaun ida ne'ebé toma konta ba servisu direitu de autór ne'e hotu, para kontrola buat, kontrola ba patrimóniu sira ne'ebé, patrimóniu materiál sira ne'ebé ema imprime tuir ne'e, no mós patrimóniu imateriál liga ba ema nia múzika, ema nia dansa, ema nia masa sira ne'ebé ita kopi. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u bele hatán. Karik Xefe Carlos bele reforsa tan betul, ha'u bele. Deskulpa, bele. Deskulpa, ha'u konsulta saun be. Snack, ne'e, bele. Ko'alia ba, mas. Ami sei deskulpa ita snack, ita vai ter você até aí, agora me susar, entaun. Ita atu gasta osan arbiru la hetan. Ita-boot hatene muito bem, entaun, Obrigadu, diretór. Bele hanesan, bele. Bom, primeiru, ami hakarak apresia ba SEATOU nia servisu, no agradese tan ba Fobiban, ba média atu rona direitu. Entaun, ha'u hakarak atu fó rekomendasaun de'it, tanba iha ne'e entidade Konsellu Imprensa, ha'u Acácio Pinto, husi média online Lafaek News. Ami hakarak, tanba dala barak iha ministériu barak ne'ebé mak ami halo kooperasaun, ba buat ne'ebé mak média la konsege kobre barak ida. Tanba ita hotu hatene média durante iha Timor, kuaze barak mak ba polítiku. Ba ita-nia ministru sira, ba primeiru-ministru, ita-nia barak liu. Entaun la konsege fó sai kona-ba informasaun sira, ou em detalhe, hanesan diretór esplika. Ami agradese ida-ne'e, tanba ne'e ami rekomenda, se bele halo servisu hamutuk ho Konsellu Imprensa, tanba dala barak ami sempre iha enkontru regulár sira ho xefe redasaun sira, oinsá atu update kona-ba informasaun sira ne'ebé mak iha. Entaun, além de diretór iha ne'e, ami bele livru sira hanesan ne'e, bele koopera ho Konsellu Imprensa, oinsá atu fó matadalan ida ba editór sira. Tanba liafuan sira ne'ebé ohin temi, dala barak ita uza liafuan ne'ebé mak la kona. Entaun, ikus mai komunidade rasik ne'ebé mak ninia produtu ne'e, sira dehan katak média la hatene de'it. Tanba na realidade, liafuan ne'ebé mak mai ho orijinál tebes, linguajen ofisiál ne'ebé mak lokál ninian ne'ebé mak iha. Tanba ne'e maka liuliu naran tais sira-ne'e, se bele koopera hamutuk ho Konsellu Imprensa, para tau iha guide matadalan ida, oinsá fahe ba redasaun sira. Atu nune'e editór sira kuandu temi kona-ba Suai, nia tenke konsulta, katak liafuan ida-ne'e, Suai mak iha. Lautém la iha, Aileu la iha. Ne'e para editór bele tau iha ninia fatin ne'e tuir funsaun tais kór ninian. Tanba ida-ne'e importante liu. Se ita, tanba UNESCO legaliza tiha ona, entaun naran ne'e ita tenke valoriza ona. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele rekomenda. Tanba ne'e agradese tanba ami bele rona direta. Sa ohin ne'e ami hotu-hotu ne'e mós di'ak ida ami la hatene duni. Entaun ne'e importante liu no mós ida ohin liga ho tenke iha kurríkulu. Ne'e importante loos. Tanba to'o agora ami haree katak ita estuda barak liu. Ezemplu, hanesan ita estuda kona-ba uluk Palásiu Prezidente sei monta hela be jirafa, saida be, naruk liu ne'e. Uluk ne'e ita estuda ida-ne'e. To'o agora mós estuda ida-ne'e. Pelumenus iha Parke Nasionál, iha buat barak ne'ebé mak iha ne'ebá. Hanesan ohin diretór liga ho Hili Kere-Kere, ne'e loos duni katak tais ninia motif ne'e mai husi Hili Kere-Kere. Ne'ebé mak Lospalos hotu-hotu, ne'ebé Fataluku sira tenke lori ida-ne'e sai hanesan tais ida ne'ebé orijinál. Entaun iha ne'ebá, no ai sira ne'ebé mak uza mós iha ne'ebá iha hotu. Ne'e atu halo kór sira hanesan diretór temi iha hotu. Só ke seidauk iha espesialista timoroan ida ne'ebé mak identifika kór ai ne'ebé mak bele halo tais ne'e sai kór labele halai. Ha'u hanoin iha Lospalos iha. Só ke ita seidauk halo estudu kle'an. Entaun karik bele tau iha kurríkulu ne'e di'ak liután. No, tuir perspetiva média ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak bele. Obrigadu. Ok, obrigadu. Bele. Di'ak, obrigadu ba média husi Lafaek. Ita suru malu de'it. Ne'ebé ha'u atu hatete katak la'ós de'it ida-ne'e de'it, maibé iha prosesu foti levantamentu tais, iha ne'ebá ami uza kódigu. Por ezemplu, kola. Kola nia sorin ne'e dehan tais mane. Maibé ami la presiza dehan kola ne'e, ita kuandu haree buti de'it iha ne'ebá, M, M ne'e dehan mane. F ne'e feto. M ne'e ninia etnolojia mai husi ne'ebé makasae. Ami uza komu makasae, M ne'e rua kedas, ami uza ida fali pontu. Makalero ne'e pontu iha sorin, makasae ne'e la uza pontu. Hanesan mós bunak ho baikenu. Baikenu ami uza pontu ida, atu define katak ne'e, ema langsung hatene, oh, ne'e baikenu ne'e. Por ezemplu, bek teke, bek na'in, bek bose, ne'e sira ida ne'ebé uza sira-nia liña materna ne'e, ne'e pokoknya haree de'it B1, B titik ida berarti ne'e Oekusi. Agora, tais sira ne'ebé bolu katak tae, mone, aha, ne'e husi bunak hotu. Ami uza sistema B. Ne'ebé husi ne'ebá ne'e, nia klasifikasaun ne'e ita hatene kedas. Kairui, ba makasae, ba oin-uma, Tetun, Kalole, Ataúro ninia lian sira-ne'e, ami uza hotu sistema ida-ne'e para atu bele kobre. Ne'e, mezmu ke ema awam seidauk hatene, maibé nia hatene, oh, ne'e mai husi etnia ida husi Mambae. Etnia husi, kuandu uza mal, M, berarti M2 berarti maleta, maleta berarti sira-ne'e husi, saida, husi Mambae. Tanba tais metan ne'e abranje ba distritu ualu kedas ne'e, inkluindu ne'e, Laclo, Sua Exelénsia ninia fatin nia bua ne'ebá, sira la uza tais makerek. Agora daudaun ne'e hanesan Ademian, Klaur ne'e, sira la uza, sira uza mak tais metan. Inkluindu sira ne'ebé Likisá foho ne'e, sira uza tais metan. Dili, inkluindu Dili be, husi ne'e, husi knua kerajaan ne'e ne'ebé Dili laran mós nia la uza tais ba hanesan be Lorosa'e sira uza, Lospalos uza. Maibé nia uza tais ida ne'ebé naran tais sabu, tais apide, tais ne'e, kasen, ba mane, tais feto, badatu, ba feto. I badatu ida-ne'e mós kuidadu. Badatu ida be ne'e, be Ermera Lasaun ninian, nia kuandu kraik ne'e, hatais demais ona, nia fila labele ona, nia só satu macam de'it. Nia uza de'it hanesan ne'e de'it. Maibé ema Bobonaro nia lae, bele kuandu leten ne'e ona mak be, saida, iha fitar, iha saida uitoan, fo'er uitoan, nia bele bá fila. Bele laran liu, bele uza hotu. Ne'e sistema ne'ebé ami haree, matan bele haree hotu, i buat sira-ne'e hotu, obrigadu ba ita-boot, i ikus liu maka kurríkulu ne'e agora daudaun implementa, ita-nia oan sira, pelumenus, ema be, ita labele hatete de'it be, tais de'it iha be, iha kurríkulu, maibé saida maka fatin turístiku, ita-nia indústrias kriativas iha Lospalos ne'ebá saida. Por ezemplu, labarik la hatene dehan saida maka ema Lospalos nia kuandu mane uza mane-funu nia la uza kaibab, loos ka lae? Maibé feto nia kuandu uza nia uza kita-kita, loos ka lae? Señór, uza kita-kita, nia la uza mane-funu, ne'ebé kuidadu uitoan. Ita tau kita-kita ne'ebá, saida mak ne'e? Oh, ne'e asesór feto ne'ebé hafutar an, wainhira feto sira tebe. Por ezemplu, Babadook ema hotu hatene, maibé ninia be espesífiku sira-ne'e, ami tau iha ne'ebá para ema bele hatene. Lene Cece, Moa Miraka, ninia primeiru, ninia be gambar ne'e, ami tau iha ne'ebá para ema bele hatene. Ne'ebé obrigadu ba ita-boot, ida-ne'e mak ita tun ne'e para ema oinsá mak bele sosializa, ita-boot ko'alia mai ami rona, ami ko'alia ita-boot rona, atu nune'e ba oin ita hadi'a di'ak liután para instituisaun bele metin, bele ho boa kualidade. Ha'u reforsa tan señór Akashi nia preokupasaun, prontu. Em primeiru, arte kultura nia odamatan nakloke. Ami iha espozisaun ida ne'ebá, espozisaun permanente ida ne'ebá. Ita-boot sira bele bá vizita, depois karik atu husu informasaun detalle kona-ba tais sira-ne'e, ne'e iha ne'ebá iha, ne'e tanba sá espozisaun ba tais. I segundu, husi parte Diresaun Jerál Arte Kultura ne'e, hakarak atu buat ida husi servisu tékniku ne'e la taka ba públiku. Ne'e hakarak atu fó sai katak progresu servisu mak ida-ne'e, konstranjimentu ka dezafius ne'ebé instituisaun ne'e hasoru mak ida-ne'e. Ita, em termos de ko'alia tékniku ne'e, lalika taka, kestaun polítiku oinsá, mak kestaun tékniku ne'e oinsá. Entaun, ha'u hanoin, se karik ita-boot sira basa, iha biban balun, maibé ka, no karik fó mós oportunidade ba ami atu fó sai informasaun kona-ba tais ne'e ba iha públiku, média, ami prontidaun para atu basa, i se bele mós aprezenta através husi ita-boot sira bele halo publikasaun iha média online sira ka média basa sira katak ita-nia tais mak ne'e, munisípiu ne'e nia tais mak ne'e, naran hanesan ne'e, ou tais ne'e bele uza ba iha ne'e, estratifikasaun sosiál ne'e hanesan ne'e, tais ne'e uza ba saida. Ne'e para ema bele hatene katak ida-ne'ebé ha'u bele uza ba lia mate, ida-ne'ebé ha'u uza ba lia moris. Depois, ida-ne'ebé mak uza hanesan vestuáriu baibain para hanesan roupa, ema komesa, se ida-ne'e mak ita konsege realiza, ami agradese tebes tanba ita-boot sira bele ajuda ona governu, ajuda ona Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Sekretáriu Estadu, halo sosializa ona buat ne'e ba iha públiku, para ema hotu-hotu bele hatene. Ya, tanba meiu de transmisaun informasaun servisu, ka informasaun tékniku ne'e, ami mesak de'it labele sein-sein liuhusi média, tanba ema barak liu asesu iha média. Se ida-ne'e maka sai ema hotu-hotu akompaña média sosiál sira-ne'e, entaun signifika katak koñesimentu kona-ba tais ne'e rasik bele espalla ona iha territóriu Timor-Leste. Entaun ne'ebá, nia sai ba iha liur, kalau ema husu nia karakter vestuáriu tradisionál mós saida, tais, mas tais, ha'u mai husi munisípiu ne'e, ha'u-nia tais ne'e ka. Ha'u-nia motif hanesan ne'e, ne'e bele nasaun. I nune'e mós ba membru governu mós, aban-bainrua sei bele hatene ona. Se nia ministru, nia tau tais, tais klase ida ne'ebé, la'ós klase ida be, hanesan. Nia primeiru-ministru, nia prezidente da repúblika, nia tau tais, tais klase ida ne'ebé. Ne'e kategoria estratifikasaun sosiál. Dol. Buat sira-ne'e presiza sosializa para na'in-ulun sira mós tais tuir nia regras. Se selagi nia, walaupun nia mai husi, por ezemplu, nia lista nia kasta ki'ik ida. Mas nia tuur ona iha membru governu ne'e kategoria hanesan kerajaan. Nia tenke ser, nia tais uniforme ne'e tradisionál ne'e, nia bá ne'e reprezenta ne'e liurai. Ukun-na'in. Ne'e ita tenke ser atur no buat sira-ne'e para lai anare ami sempre nota, ita-nia governu barak uza tais, mas be, em termos de klase tais ne'e la korresponde ba nia kargu ne'ebé nia kaer. Ha? Nia presiza tadi ya. Nia ho kargu ida hanesan ne'e, ministru, sekretáriu Estadu, ou membru parlamentu, maibé nia tenke uza tais ne'e tuir nia pezu servisu ne'ebé nia kaer. Ne'e? Agradese, karik bainhira imi, ita-boot sira hanesan, ami prontidaun atu halo kooperasaun servisu. Karik iha diretór iha, hanoin ruma atas. Ya, molok ba ita-boot sira tudu sini. Ohin sujestaun ida kona-ba atu koopera ho Konsellu Imprensa, ne'e ami servisu ida ne'e, ami kona mota hela. Diretór rasik husi Konsellu Imprensa mai tan ne'e rona rasik ba, depois ne'e ami servisu, ami halo kooperasaun fali ba ho Konsellu Imprensa, para atu haree took ita-boot sujestaun ne'e. Tanba ne'e sujestaun di'ak ida. Hanesan ohin DG dehan tiha ona. Se ita-boot sira mak la haklaken, sé tan? Ne'e, ita mai husi kargus ne'ebé iha koñesimentu, kriadu. Ita sira-ne'e nein hatene. Kan DG sira tanba iha servisu antigu ona iha ne'ebá, entaun hatene, mas ba ami sira ne'e, ba ami ne'e tomak loos. Entaun, ideia ida-boot, ita-boot nia ideia di'ak ida, pois, diretór rasik ne'e, diretór Altino ne'e, orsida ami ne'e, hanesan, presiza halo took koopera ho KI, atu nune'e bele abranje liután be informasaun ida-ne'e, tanba be ita-nia povu sira presiza hatene. Liuliu ita sira be komprende média sira para atu bele komprende liután, para oinsá atu hakerek ita-boot sira-nia notísia karik, hakerek notísia la iha, la inventa ona. Maibé hakerek tuir saida maka iha tiha ona. Entaun, husi ha'u maka ida-ne'e, diretór Altino atu. Di'ak, kandidata, bondia ba ita hotu. Dala ruma agradese ba